Það verður fyrkast þér að tap í spennu trulli, þú má segja að þetta hafa verið það. Hvernig, hérna, hvernig er tilfinningin svona bent eftirleik? Náttúrulega, fyrst á öllu bara til hafa ekki með KR, bara að finna í frábæri séri og auðvitað vonbrigði að detta út en, þú veist, svona er þessu íþróttir, þetta er stöngin inn og stöngin út og ég held að séri að hafa verið eins jöfn og held ég séri að hefur nokkuð tíma verið áður. Því miður og duttu kannski eitt, tveir hlutir ekki okkar með einn eitt skot hér, eitt skot þar, eitthvað svona þannig að þetta var stöngin út hjá okkur í dag en og KR bara að hrósa þá. Rosalega ólík lið sem að mætast í þessari seríu, svona eitt vill spila svona einhverju high tempo og skjóta 50% fyrir utan þryggjastilinn og meina þeir eru kannski svona meira þekktir fyrir að taka frákvæmt og spila vörn. Já. Maður hefði haldið að kannski einhver leikur yrði ójafn í þessari seríu, en það var heldur betra ekki raunin. Já, svona ef maður hugsa tilbaka, þannig helst þriði leikur sem eru svona kannski komin tilbaka og eru mósóttir með auðvitað og fyrsti leikur á mig líka, mér fannst við eiga klára hann en þetta bara fram og tilbaka og Seipel setur hana tvo þrista í hana við erum komin einhver 4-5 stefin yfir og það er að koma hann yfir hana svona þegar mér fannst við vera svolítið með á í köflunum. Ég segi, þetta er bara frábær sería og þú veist, þetta er ástæð fyrir maður í þessu sporti, þarf að fá að taka þátt í svona viðburum. Ég blessi nú að segja að vera oftar á hinum endanum og náðu að klára svona sería, þannig að ég er bara auðmjúkur og tek þessu og vera þessu myndir veginn. Langt sem þú tapaði seríu? Já, þú veist, þetta, þessi, maður er bara búin að vera, þessi, maður hefur verið heppinn í því að ég sett stór skot í gegnum tíðina, þú veist, það er þannig bara og það er ekki fullt mikið að detta með okkur í vipa til þess að myndi vinna þessa seríu en út og sá á KR, þú veist, það er auðvitað að gera seipin athyglina en KR leit búin að vera frábær í þessari seríu, vatnarinn hjá Jakobi, stiginginni á Matta, Darri og Hörður búin að vera frábærir og sem alltaf maður glemur miðjunni sem búin að vera ekki svona alltaf stendur. Og virkilega gaman að þessum bandið sem kemur hana og það segir nú sitt í þessu að gaman að þessu er í milli Val og KR, þetta er mikla tilfinningar en ég held að sé ekkert nema allan að virðingin á gólfinu og já, það er bara gaman að fá að taka átt í þessu. Jón Arnar Stefánsson spilaði öllu líkitum sem síðasta leik til þinni stjórn hér í kvöld. Þessum viltu segja svona, hún var ekki heiður að fá fylgjur á síðasta spilu? Já, engin spurning. Ég er bara náttúrulega þakklátur fyrir honum að taka þennan slaga. Hann var eiginlega hættur og hann ákveð að taka þennan slaga með okkur. Við erum hérna sem félögur á tveimur ólíku stöðum og er mikil hefð í vestu frá. Hérna erum við kannski svona í byrjunarreiknum. Liðið að reyna að stefla sig í deildinni og við kannski svona erum aðeins með endur með að spetta lið heldur en við þorfum að vona svona kannski svo málum þróast í tók við. Jón kemur inn með mikla reynslu og gæði og hann og Pavel svona með þá þekking sem hann hafa og ég er ennþá bara æfinlega þakklátur fyrir Jóni fyrir að taka slæmi með okkur, þú veist það, hérna og gefa okkur smá svona búst, eitthvað sem við vonum getum byggt á okkur. Frábært, takk fyrir þessu.